ʻEiki ki he mālohinga ʻa koe, mo e ʻaʻake ko e mālohinga. Ko kimoutolu ʻoku faitangi hoʻomou ʻenau fakaheka, te nau utu mo e hiva fiefia. Siʻene ʻalu, ko e ʻalu tangi ē, ʻo toʻo ha fautuʻa kelekele, ha fautuʻa pulapula. Ka ko siʻene haʻu, ko e haʻu fiefia, ʻo toʻo ʻene ʻū fua. Ke tau lotu. Hāʻele mai, hāʻele mai Laumālie, fakakoloa kimautolu he ʻaho ni. Ke langilangiʻia e ʻAfiona ki he ngāue kotoa pē kuo mau fai. Mau lotu mo kole eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi. ʻE kamata ʻaki ʻa e ouau malanga tupu ʻa e ako māʻolunga ko Tupou, ʻi he taʻu fakahoko 2021, 576 ʻo e himi, 576 ke tau hiva. ʻOku ke ʻilo kanokano ʻEiki, ʻa e mafasia homau loto ē, ngaahi kavenga he moʻui, taau mo e angahala ʻoku toe, ke ʻumaʻā he fakahā kotoa, ʻoku meaʻi pē he ʻAfiona. ʻOku ke ʻilo foki ʻa e ko eni, ko e faitotonu hono faingataʻa. ʻEte moʻui pelepelengesi, ngaahi mamahi hoto ʻofaʻanga, maʻu hake kovi hoku loto, fakatauvele mai ʻa tēvolo. ʻOku ke ʻilo foki ʻa e kahaʻu na, ʻalotāmaki mo e langimaʻu. Ka ngaahi kovi nai te mau ikuna, ʻa e humu mo e afe mei he hala. Fakafetaʻi ha meʻa te mau ʻi ai, ke toka ʻilo pē ʻemau Tamai. Veesi fakaʻosi. Ko ia ʻoku mau tekaki atu ʻemau kavenga ki he ʻAfiona. Ko ʻemau vaivai ʻoku puke maʻu ki ho fuʻu ivi ʻe mālohinoa. ʻUmaʻā ʻa e ngaahi faingataʻa, ʻoku ke ʻilo pē homau hala. Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, pea ke hoko mai ʻa hoʻo pule. ʻAfiona ko e kamataʻanga, pea kuo ope mai ai e langilangi ʻo e ʻAfiona. Ko koe ʻa e tauhi lelei. Ko koe ʻoku ke ʻomi homau faingamālie. Mau lau monū mo lau koloa ʻi he faingamālie ko eni. Hapai atu ʻemau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. He tangataʻanga mo e anga kotoa pē kuo mau fai. ʻOku ʻikai ha feʻunga, ʻoku ʻikai ha taau ia ke hanga ʻe he ʻAfiona. Ko e mālieʻanga e fononga ʻa e Tamai ʻoku ke liʻaki kimautolu. ʻOku ke fai pē homau tauhi. ʻOku teʻeki ke masiva ha loto fale ia ki he tauhi ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau fononga mai ki he Sāpate, Sāpate tutuku ʻo e taʻu ʻo e hala fononga ʻo e ako ʻo e 2021. Pea ko e fononga ia, ko e fononga faingataʻa, tuʻupupu hono ilifia. Tālunga mo e ʻAfiona, ke fakakoloa ai e hala fononga. Ke lave monū ai ʻa e ʻapiako ni ʻi he Sāpate tutuku ʻo e taʻu. Ke laumālie pē ʻa e taʻahine puleako, pule. Ongo tiutala ʻe kaungā, ʻe kau ngāue, kau faiako, kau ʻaisia mo kolona. ʻApi ko tapu tukulolo ē, mo e kovi. Mau fakafua pē ʻi he faingamālie ni. Ke fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē kuo ke foaki. Neongo kuo kāpui e ʻunivēsi ʻe he mahaki fakaʻauha ko eni mo fakalilifu. Mālie ʻoku ke kei tauhi pē Tonga. Pea ʻoku monūʻia e ako ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea pē ngaahi uike ia naʻe faingataʻa ke mau fua. Ka ko koe ai pē naʻa ke fakaʻuli e vaka ko ē. Talanoa ʻo e taʻu, ko e tela te tō ko ia pe te te utu. Fakamoʻoni ki ai e tangata fau Saame. ʻI he faingamālie ko eni, mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau fakamālō ʻe talamai ʻa e meʻa ʻe mamaʻo mei he finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻOku ke fakakoloa ki homau mālunga. ʻE mau ʻinasi he faingamālie ko eni. Faingamālie pē ʻa e taʻu, ʻo e ko homau fonua. Ke fai lē, matāpule lahi kae ʻumaʻā e kau matāpule. Kolisi Puʻa kae ʻumaʻā e Kolisi Poi. Siʻi ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē. Mau tefua ʻi he holo ni. Ke hiki atu ʻemau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Toe pē kiʻi ʻaho sivi ʻe taha. Fai ʻemau kātoanga tutuku. Ke ʻosi ʻa e faʻahitaʻu ako 2021. Fakaʻilonga ʻi he ako ʻo e taʻu ko eni. Ko e taʻu naʻe kāfakafa hono ngaahi fatongia. Mālie ko koe naʻe fai ʻa e takimuʻa. Ko koe naʻa ke tauhi. Ko koe naʻa ke fakalaumālie e meʻa kotoa pē. Ko koe pē ʻEiki naʻa ke kau mo kimautolu he fononga. ʻAi tokonia ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ʻo e ako. Ko koe pē naʻa ke tataki e ngaahi ngāue kotoa pē ʻo e ako. Ko koe pē, Tamai, ko e ʻĀlifa ai pē koe pea mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e nāunau ē mo e talanoa mālō ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻomi ʻa e faingamālie ko ē. Mau tefua ʻi he holo toketā ʻAhio. Koeʻuhi ke hapai atu ki he ʻAfiona ʻemau fakamālō ki hoʻo ʻAfio. Mau fakamālō hoʻo falala ko e fefine homau hau. Kei Tupou ʻo laka mai, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Laumālie Sea Fakaʻilea-Tonga. ʻEiki Palēmia mo e Minisitā homau fonua. Fakakoloa kuo fai ʻa e fonua, ʻe he fili faʻele ʻoku mau sītuʻa mei ai. ʻOku ʻikai ʻo meʻa ia ʻe he fonua ke mamaʻo. ʻE mei he finangalo ʻa hoʻo ʻAfio. Ko koe ai pē ʻoku ke fakamāʻopoʻopo ʻemau meʻa kotoa pē. Pea ko koe ai pē te ke kei ʻomi homau faingamālie. Ka mou lau monū ai mo lau koloa ha Potungāue Ako. ʻOku malava ke ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Malava ke muimui atu ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku taau ke mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. Ko e kamataʻanga ke fakaʻosi ʻo e taʻu ako eni. Hono ʻikai sai, hono ʻikai lelei, ʻemau kau mo e ʻAfiona he fononga. Mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Kei ko mau loto mo hapai atu e meʻa kotoa pē. Kuo ke fakaʻosi koe. Hapai atu e toenga ʻo e sivi. Toenga ngaahi fakamāʻopoʻopo e ngaahi tuʻunga. Ke ʻoua pē mo e tānaki tuʻunga. Ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻo e hala fononga ʻo e ako. Mālō hoʻo tokangaekina kimautolu. Hoʻo tokangaekina e Taʻahine Puleako hono fatongia. ʻI heʻene tuʻutuʻuni naʻe fai. ʻOku ʻalomālie e tuʻutuʻuni. ʻI he mahino ʻoku heka ai ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻalomālie e fononga ʻo e ako. ʻI he mahino ko e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio ʻi ai. He ko e nāunau ia ʻo e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio ʻi he potu kotoa pē. Pea ʻoku lanu mata e funga e fonua. Pea ʻoku ʻalomālie ha folau ha vaka. Pea ʻoku tau fononga ai e folau ko ia ʻo hangē ko ia ko e ʻaho ni. ʻOku mau tuʻu pē ʻaho ni ʻo hā ki he kamataʻanga ʻo e taʻu ni. Pea ʻoku fakaʻiseʻisa ʻemau moʻui ʻi he mahino kiate kimautolu ko koe naʻa ke kapiteni ʻi he hala fononga ko eni. Naʻe pē hake mo hifo. Naʻe pē ngaahi faingataʻa ʻi loki atu. Naʻe pē ngaahi faingataʻa ʻi malaʻe vaʻinga. ʻI he ngaahi ako ngāue. Ngaahi feituʻu kotoa pē naʻe ʻi ai ʻa e ako. Naʻe ʻikai mamaʻo ha faingataʻa mei ai. Ka ʻoku mau fakamoʻoni atu. Ko e talaʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke hāʻele mai ʻo moʻo vaka ʻi he fononga ʻoku mau fai. ʻOku mau lau monū ai mo lau koloa ʻi he mahino ko ia ʻoku ʻikai te ke liʻaki kimautolu he fononga ko eni. Tatau ai pē. Ko e talanoa e kau misinale naʻa nau ʻalu ʻo ʻave ʻa e lotu ki he ngaahi ʻotu motu, kaungāʻapi. Ko koe pē naʻa ke tali lotu, pea mo honau leʻo. Ko e ʻaho ni, mau kaungā kau fakataha mo e puleako kae ʻumaʻā ongo tokoni pule pea mo e kau faiako, siʻi ngaahi mātuʻa, matāpule lahi kae ʻumaʻā ʻa e kau matāpule, tuʻu ʻi taua mo e fānau ako. Ke fakafetaʻi atu mo e fakamālō lahi. Mālō hoʻo tokoni ʻEiki. Mālō hoʻo fakaʻi homau ngaahi vaivai. Ka mālō ʻikai te ke ʻeke ʻa kimautolu he hala fononga. Ka Ka ʻoku ke ʻomi pē kimautolu, ke mau aʻusia ʻa e uke fakaʻosi ko eni. Mau fiefia ai ke fakamālō mo fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa. Mau kei kole fakamolemole atu ki hoʻo ʻAfio. He tuʻutuʻuni, he ngāue, he meʻa kotoa pē kuo mau fai, ʻo ʻikai hā lelei atu ki he ʻAfiona ʻemau ngaahi tōʻonga. Fakamolemole ʻAlā. Ka ʻoku ke ʻomi ʻa e faingamālie ko eni. Mau fakamālō atu mo fakafetaʻi. Tuku ke toka mai ʻa ho finangalo fakakoloa kimautolu. ʻUmaʻā e ngaahi ʻakoʻanga ʻa e Minisitā ʻo e Ako Fakamātoato, ʻoku tuʻu mai ʻa e puleʻanga. Siʻi ngaahi ʻakoʻanga ʻa e siasi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. ʻOku lanu mata ʻa e ngaahi ʻakoʻanga ʻa e siasi, ʻi he tataki ʻa e ʻAfiona. Mau foaki atu kimautolu ki hoʻo ʻAfio, ne u fai ma mai tangata. Mau lotu mo kole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakataha ʻo e pongipongi ni, ʻa e 132 ʻo e ngaahi Saame. Tau lau tali ʻaki mei hono ʻuluaki ʻo tuku ki hono 12 ʻo e veesi. Saame 132, ʻuluaki ki he 12, ʻa e veesi 78 ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻEiki, manatu maʻa Tēvita ʻene fakafitefitaʻa kotoa. ʻIlo ʻe au ʻo kapau te u hū ki hoku fale teniti, ʻe eka ki he fala ʻoku ou mohe ai. Kae ʻoua ke u ʻilo ha potu kia Sihova ē, ʻa e nofoʻanga Sēkope. Tau hū ki hono nofoʻanga ē, tau punou he ʻao ʻo hono tuʻunga vaʻe. Ko hoʻo kau taulaʻeiki ke nau kofuʻaki ʻa e totonu, pea ke hiki mavava hoʻo kakai lotu. Kuo fuakava ʻa e ʻEiki kia Tēvita, ko e foʻi moʻoni ia, ʻe ʻikai te ne foki mei ai. Te u fokotuʻu mei he fua ho manava ha taha ke nofo ho taloni. ʻĒmeni. Ko hono ua ʻo e tohi ʻo Sāmiuela, 23 ʻo e vahe. Te u lau pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi, ʻo ngata ʻi he 7 ʻo e konga. Lēsoni ia ʻe lau ʻi he malanga ʻo e pongipongi ni, mei he Fuakava Motuʻa. 2 Sāmiuela, 23 ʻo e vahe, veesi ʻuluaki ki hono 7. Mou meʻa ki he folofola. Pea ko eni ʻa e lea tuku ʻa Tēvita. Ngonengone ʻa e foha ʻo Sese ʻo Tēvita. Ngonengone ʻa e tangata ne hiki ki ʻolunga, ko e pani ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope, mo e mālie ʻi ʻIsileli ʻi he fai Saame. Laumālie ʻo e folofola ʻi hoku loto, pea ko ʻene pū ki tuʻa naʻe ʻi hoku ʻelelo. Naʻe pehē ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko e Makatuʻu ʻo ʻIsileli, ne folofola mai, ko ha pule ki ha tangata, ko ha faitotonu ena, ko ha pule ʻakasia ki he ʻOtua. Hangē leva ʻa e maama ʻo e pongipongi, he ʻalu hake ʻa e laʻā, ha pongipongi taʻeʻaoʻaofia, ʻatētea hili ʻa e ʻuha, hiki ai ʻa e mohuku he fonua. He ʻikai ʻoku pehē ʻa e tuʻu hoku fale ki he ʻOtua? He kuo ne fai mo au ha fuakava taʻengata, kuo maʻu ʻi he meʻa kotoa mo maʻumaʻuluta. He ko hoku fakamoʻui kotoa, mo e kotoa ʻo e ʻofa. He ʻikai te ne fakamuka, ka ko e fakapileali ʻoku hangē kotoa ko e talatala ʻoku fai ke teke. Ke talaʻehai ko e nima ʻoku puke ʻaki, ka ko e tangata ʻoku ala ki ai, te ne teumuʻa ʻaki ʻa e ʻaione mo e ʻesia ʻo e tao lahi. pea ʻe mātuʻaki tutu ʻi he potu ʻoku ʻi ai. ʻĒmeni. ʻIa Sione, ʻi he Taʻehāmai. Fakahā, vahe ʻuluaki, veesi 4 ki he 7. Ko au, Sione, ko ʻeku tohi ki he siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia. ʻOfa ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie mei he ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai, mo ka haʻu. Pea mei he Laumālie ʻe fitu ʻoku ʻi he ʻao ʻo e kaloni ʻo ʻEne ʻAfio, pea meia Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻui falalaʻanga, fakamoʻoni falalaʻanga, ko e ʻuluaki naʻe fakahā, fakatupu mei he kau pekia, mo e pule ʻo e ngaahi tuʻi ʻo māmani. Ko ia ʻoku ne ʻofa kiate kitautolu, pea ne fufulu kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona, pea ne ngaohi kitautolu ko e puleʻanga, ko e ngaahi taulaʻeiki ki he ʻOtua, ko ʻene Tamai, ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia mo e ʻamanaki ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Vakai, ʻoku ne hoko mai mo e ngaahi ʻao, pea ʻe mamata kiate ia ʻa e mata kotoa pē, ʻio, mo kinautolu naʻa nau hokaʻi ia, pea ʻe lau ai tuʻu ʻa e ngaahi matakali kotoa pē ʻo māmani koeʻuhi ko ia, ʻio, ʻĒmeni. fakafolofola mai ʻa ʻEne ʻAfio, ko e ʻOtua, ko au, ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka, ko e ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai, mo ka haʻu, ko e ʻaho ni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni fakaʻosi ʻa kitautolu ni, ʻa e Kosipeli naʻe tohi ʻe Sione, ko e 18 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he 33, ʻo tuku ki he 37 ʻo e veesi. Sione vahe 18, veesi 33 ki he 37. ʻA ia ʻoku hā ʻi he peesi 151 ʻo e Fuakava Foʻou. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia, naʻe toe hū ai ʻa Pailato ki he Fālesi, ʻo ne ui ange ʻa Sīsū, ʻo ne pehē ki ai, Ko koe ko e Tuʻi ʻo e kakai Siu ō? Pea tali ʻe Sīsū, Kuo u lea pehē ʻiate koe, pe ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo nau fakahā pehē ʻe au kiate koe? Pea tali ʻa Pailato, He ko e Siu au? Ko e kakai ʻoʻou mo e houʻeiki taulaʻeiki kuo nau tuku koe kiate au. Ko e hā kuo ke fai? Pea tali ʻe Sīsū, Ko hoku puleʻanga ʻoku ʻikai ʻo e maama ko eni. Ka ne ʻo e maama ko eni ʻa hoku puleʻanga, pehē ʻe tau haʻaku kau ʻōfisa ke taʻofi hoku tuʻunga ki haʻa Siu. Ka ko eni, ko hoku puleʻanga ʻoku ʻikai ʻo eni. Ko ia, naʻe lea ai ʻa Pailato kiate ia, Pea tā ko e tuʻi koe ō? Pea tali ʻe Sīsū, Ko ia pē ʻoku ke meʻa, ko e tuʻi au. Ko e meʻa ko ia naʻe fanauʻi ai au, pea ko e meʻa ko ia kuo u haʻu ai ki māmani, koeʻuhi ke fakahaaʻi ʻa e moʻoni. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni, ʻoku ne tokanga ki hoku leʻo. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi ʻe lau maʻatautolu he pooni, ko hono 608 ʻo e himi, ko hono 68, kātaki mo lea ke tau. Ko Sione naʻa ne fanongoa lea fakaofo mei he langi, ʻo hangē ko e tangiloa siʻa fuʻu talupite lahi, Ko au pē ko e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka. Tafoki ia ke vakai, tā ko e ʻEiki ʻoku tuʻu, ko hono fofonga ko e afi, ko e vaʻe ko e motuʻumu, ko au pē ko e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka. Veesi fakaʻosi. Tā ko e ʻaʻahi mai ʻa e ʻEiki ke fai ha poupou he siasi, ke siʻi, ʻa e iiki hono ʻEiki lahi. Ko au pē ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau kei potu toputapu ko eni, ʻa tāpui. Ka hoko ai ʻa ʻene fekau. Lau ke taʻahine puleako. ʻE fakatapu ki he kau tokoni puleako. Tokoni puleako ʻa Malu ko Tupou. ʻI Valoloa. Faifekau Senitimita ʻUhila. Ka ko e puleako ʻe Kosi Malefi mo Sivi Tapu. Tau ke tokoni puleako ʻe Vaʻa Tāpuni Siliva. Pea ke tokoni puleako ʻo e Vaʻa Nukunuku. Tau ke kau tiuta lahi. Tiuta lahi Vaʻa Loloa. Ka ko e puleako ʻo e Kosi Tupoutoʻa. Ke ʻoatu muʻomuʻa ki Haʻapai ʻi he 2022. Tau ke kau faifekau. Pea fakatapu ki he kau tiuta kotoa. Tau ke ongo matāpule lahi. ʻO mai kau matāpule. Tau ke ʻato e tau. Mo e fānau ako. Tau ke ngaahi mātuʻa mo meʻa heni. ʻO ke ka mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Tau ke motuʻa ni ke fakakakato e fatongia ʻo e ako māʻolunga. Ko hono Sāpate tupu ʻo e taʻu 2021. ʻE tutuku ʻa e ako ia ʻi he uike ni. Pea hoko atu ʻa e puleako ʻo e Kosi Malefi Sivi Tapu ki Vavaʻu. Hoko atu mo e puleako ʻo e Kosi Tupoutoʻa ki Nomuka. ʻA ko e toenga te nau ʻi heni pē. Fakakakato e fatongia ʻo e kolisi mo e ako māʻolunga ʻi he 2022. Meʻa ʻoku toki ui e fehikitaki ʻi ʻaho Falaite. Ka tuku ke puke e faingamālie ko eni ke fakamālō ʻaupito, ʻaupito ki he puleako ʻo e ako māʻolunga ko Tupou, Mele Pakiliata Taulanga. Pea ki he kau tokoni puleako, kau tiuta, ʻi he ngāue lahi kuo fai ki he taʻu fakahoko ko eni. Puleako, ʻoku ou fiefia pē ʻaupito ʻoku ou lele mai ʻi he hala ko eni, mamata ki he fānau ako ʻenau tuli mai taimi ke maʻu. ʻIkai ngata pē fakavaʻevaʻe mai ki he taimi, ka toe maʻu pea mo e teunga ako. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito kau tiuta, ʻoku mou poupou lelei ki he taʻahine puleako. Ke tau lava ikuna ai ʻa e taʻu fakahoko ko eni. Ko e taʻu ni ia ko e taʻu naʻe lahi hono ngaahi ngafa. Ko e taʻu naʻe kapu he mahaki fakalilifu ko ia ʻa māmani. Naʻe tutuku e ako he uike ua, he konga kimuʻa. Pea foki hoko atu e ako pea fai mai. ʻI ai e kiʻi tokotaha naʻe maʻu ai ʻa e vailasi ʻi hotau fonua ni. Mālie kuo lava ʻo pukepuke atu mo taʻotaʻofi ʻa e mahaki ni mo hotau fonua. Ke ongona pē ʻi he ngaahi falelotu ʻa e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa e fonua ni. Ko ʻetau fononga mai naʻe ʻikai ha pehē ke tau aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻI ai e ngaahi fonua ia, tutuku e ako ia, ʻo mai ki he ʻaho ni pea tutuku pē ako ia. ʻI ai e ngaahi fonua ia naʻe kamata mai, taʻofi e ako. Toe foki e ako ʻa e ngaahi uike, toe taʻofi. Koeʻuhi ko e pule ʻa e mahaki ko eni. Ka ko e fononga mai ako ʻi Tonga naʻe fai mai ʻi he finangalo lelei ʻa e ʻOtua, ke tau aʻu mai ki he Sāpate tuku ʻo e taʻu. Faifai ke lava mo e ngaahi sivi, siʻi ʻānoa kiʻi talanoa ko eni kuo fai, ke fakamālō ai ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou fiefia e kau tiuta, kau faiako, kaungā tokoni, he faifai ʻo tau aʻu mai ki he uike tuku ʻo e taʻu. ʻOku kei lelei pē vaka ʻo e ako ʻi he fonua ni pea mo e siasi. ʻI ai pē ha kiʻi folofola, fai ai ha kiʻi talanoa ʻo e hoʻatā ni. Mei he tohi Meʻa Fakahā kia Sione, vahe 1 veesi 8. ʻOku pehē e kiʻi talanoa ko eni. ʻOku folofola mai ʻa ʻEne ʻAfio, ko e ʻOtua. Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka, ko ʻoku ʻi ai mo naʻe ʻi ai, mo ka, ko e aoniu. Ko e talateu ʻo e tohi Fakahā, naʻe fatu ko e Meʻa Fakahā kia Sione. Hili e hāʻele hake ʻa Sīsū, pea fononga ʻa e kau ʻaposetolo. Ka ko e tohi, ka māʻopoʻopo e ngaahi vīsone. Mo e ngaahi meʻa naʻe fakahā kia Sione, ʻi he hiki tohi ia ʻo hangē ko e tohi naʻe lau. Ko hono teuteu fatongia ʻo e tohi Meʻa Fakahā, ko e fatuʻamelie mo e ngāue loto toʻa. ʻE tuʻu maʻu ʻetau falala ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e talateu ko e tohi Meʻa Fakahā, fononga mei he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, ʻo aʻu mai ki he veesi 8. ʻOku talateu lōloa ia ʻo e tohi Meʻa Fakahā kia Sione. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki, ʻa ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua. Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka, ko ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai mo ka, ko e aoniu. Ko e kaveinga ʻo e māhina Nōvema, ko e kovinānite ʻa Sīsū mo e fāmili ki he moʻui tuʻumālie. ʻI ai e kiʻi tuʻumālie ʻe fakamāʻopoʻopo ki he ʻaho ni. Ko e ʻOtua ʻOtua pē taha. Ko e ʻOtua pē taha ko ia pē. ʻOku ʻikai hano ua, ʻoku ʻikai hano tatau. Ne fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻaho ni, pea ne fakamāʻopoʻopo ʻa e ako. Ko ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua, ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka. Ko e ʻĀlifa ʻoku talamai, ko e ʻuluaki fuofua mataʻitohi ia ʻi he lea ʻa e kau Kalisi. Ko e ʻuluaki fuofua mataʻitohi ia ʻi he ʻalafapeti ʻa e kau Kalisi. Ko Tonga ni naʻe ʻikai ʻi ai haʻane ʻalafapeti. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha ʻalafapeti ʻa e fonua ni, naʻe ʻikai poto e fonua ni ʻi he tohi. ʻE toki hanga mai e lotu ʻa e Tavalu 20 pea mo e ʻalafapeti ke lava hiki tohi ai e hisitōlia e fonua ni. Naʻe ʻikai meʻa naʻe fai ʻe he kakai kimuʻa atu. Naʻa nau poto he tā fakatātā. ʻIlonga e ngaahi kupesi. Ngaahi kupesi ʻoku talanoaʻi ai ʻa e hisitōlia mo e nāunau ia ʻo e fakatātā ko ia. ʻIlonga e ngaahi ngatu ʻa e houʻeiki fafine. ʻOku tā ai e kiʻi foʻi fetuʻu. ʻOku tā ai e kiʻi foʻi manupuna. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ʻe he kakai Tonga ko e tā fakatātā. Naʻe ʻikai fai ha tohi. ʻI moutolu maʻu faingamālie ki he ngaahi tohi hisitōlia ʻo e fonua ni, talu mei he kuonga ʻo Kapiteni Kuki. Naʻe fakahiuʻa pē ʻo fakatatau ki he ongo ʻa e mātuʻa papālangi ʻo e ʻaho ko ia. ʻAki pē e ngaahi ʻalafapeti ʻa e kau papālangi. ʻE fai mai ʻo aʻu mai ki hono kiʻi liliu siʻi ʻo e ʻalafapeti ko ia ʻe heʻene ʻAfio ko Vaofonua. Ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka. Ko e ʻalafapeti ʻa e kakai Kalisi. Pea te tau nofo fakakaukau ki he kuonga ko ia. Tala e kamata pē tohi ia. Kimuʻa noa pē ia he Tohi Tapu. ʻI he kakai naʻa nau taʻimuʻa he fai fakakaukau mo e mahino e ako kiate kinautolu. Ko Tonga ni, toki ʻomi pē ʻalafapeti ko ia ʻo liliu ʻaki ke lava ʻo hiki ʻaki e ngaahi hingoa, pea tohi ʻaki e ngaahi hisitōlia e fonua ni. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ʻi ai ha ʻalafapeti ʻa e fonua ni. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he fonua ni ko e fanongonongo tokota. Ko e lea. Naʻe tuku fakaholo e lea mo e falala. Naʻe tuku fakaholo e talanoa ʻi he ngaahi loto fale. Pea naʻe maʻu tala e fānau mei heʻenau mātuʻa. Pea naʻe fakahinohino e mātuʻa ki heʻenau fānau. Naʻe fanongonongo taʻoto e meʻa kotoa pē ʻa e fonua mo e fāmili mo e anga loto e kau hīteni. Faifai pea hake mai e lotu. Neongo naʻe tō e fuʻu faingataʻa lahi taha ki he lotu. ʻO hangē ko e fakamatala ko ē ʻo e tohi Meʻa Fakahā ʻa Sione. Naʻe fakataumuʻa e tohi ke pukepuke e kakai mo ʻenau tui. Kakai naʻe hoko ki he ngaahi fakatanga lahi. Ko u lau pē tohi pea ko u pehē ʻoku loto. Tā ko e meʻa pē naʻe hoko ʻi he fonua ni he kamataʻanga mai ʻo e lotu, ko e fakatangaʻi ʻo e kau lotu, koeʻuhi ko ʻenau tui. Naʻe tokotaha ia, naʻe kaumeʻa fafale ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻI he lotu ʻo e lotu tauʻatāina. Naʻe kole e tuʻi ki he faifekau ko eni, hiki mai. Hiki mai koe ki he siasi heni. ʻE tala he faifekau, ʻe ʻAfio. Ka u ka hiki atu ʻe mole e tui ko ē naʻa ku kamata ʻaki ʻeku lotu. Tuku pē au ke u nofo ʻi he palepale ʻoku ou nofo ai. ʻOku kei mālie ʻeku nofo ai. He ʻoku kei maʻu pē ʻeku tui. Ko e tui ko e meʻangāue naʻe fai he kakai mo e kau Kalisitiane. Ko e kiʻi meʻangāue naʻa ne pukepuke ʻa e lotu ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko e tui. Ko e tohi ko e meʻangāue naʻa ne pukepuke ako. Ko e meʻa ʻoku ke fetuʻutaki ai mo hoʻo faiako ko e tohi. Ko e tohi, ko e ʻalafapeti, ko e ʻĀlifa, mo e ʻŌmeka. Ko e mataʻikoloa ia ʻo e fānau mo e ako, ko e tohi. Siʻi ʻānoa ke ta pepa sive ʻe tala mai. Ke u lau pē fehuʻi ka ke tali mai. ʻAho ni ko e sivi ʻe fai ʻaki e tohi. Ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Ko e akonekina ʻa e ako, ko e ako ʻoku fai ʻaki e tohi. ʻOku siʻi ʻānoa ke toe fai ha pongipongi tokoto he ʻaho ni. Ko e talanoa ko ē ʻa e Saame mo e talanoa ʻa e Fuakava Motuʻa, tohi Samiuela. Ko e fakahā mai, ko e sevāniti ē, ko e ngāue, ko e faitotonu. Ka kuo pau ke taki ko e faitotonu. ʻOku hangē ha pongipongi ʻātetea. Hangē ʻoku hauhau. Ko e taimi ʻoku tō ai ʻa e hahau ki ha laʻi pusie. Ko e taimi ʻoku ua e laʻā, pea ʻoku ngingila ai ʻa e kiʻi foʻi droplet ko ia ʻi he laʻi pusie. ʻOku pehē ʻa e hōifua mai ʻa e ʻOtua ki ha tokotaha ʻoku faitotonu. Talanoa pē ki ai ʻa e tangata fatu Saame. Mahuʻinga ʻaupito e faitotonu, ko e kī ia e nofo. Ko e kī ʻo e ako ko e tohi. Ko Sihova, ko e ʻOtua tatau ai pē. ʻOku kei tatau pē ʻa Sihova ʻaneafi, ʻaho ni mo ʻapongipongi. Ko e ʻAotiu. Ko e ʻOtua pē taha. Ko ia pē ʻoku tokaimānava ki heʻetau ngaahi meʻa. Ko ia pē ʻoku ne ʻomi ʻa e faingamālie. Ko ia pē ʻoku ne tuʻutuʻuni ki he meʻa kotoa pē ke fai. Neongo ʻoku fakafou mai e taʻahine puleako, ʻoku fakafou mai he kau tiuta. Ka ko ia pē ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakakoloa e ʻapiako takitaha. Ko e nāunau ia ʻo e ʻĀlifa, ko e mataʻitohi ʻuluaki mei he ʻalafapeti ʻo e kau Kalisi. Ke mahino ko ʻoku ʻi ai mo naʻe ʻi ai mo ka. Tā ko e ʻOtua ē ʻoku ʻaoniu he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai fakahatahata haʻane meʻa la ki ha taha. ʻI he taimi ʻoku tau pehē, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e ʻOtua ē ko e kamataʻanga. Pea ʻoku ope ai ʻi he ʻOtua ko ia ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai maʻa e tokotaha. Nofo fakakaukau ki he mana ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki ha tamasiʻi ako mo ha kiʻi taʻahine ako. Koeʻuhi ko e ʻŌmeka, ko e ʻOtua, ko ʻoku ʻi ai mo naʻe ʻi ai mo ka. Ko e mana naʻa tau fanongo pē ki ai he talanoa ʻo e fononga he toafa. Naʻe kai mana kāinga ʻIsileli. ʻAho ni ʻoku hangē ko ʻoku ʻikai ke tau fakakaukau pe ko e ʻi ai ha mana ʻi he hala fononga ʻo e ako. Ka ko e meʻa eni. Ko e mana fakaonopooni ki he fakakaukau ko ē ʻa e motuʻa ni. Ko ʻete lava ʻilo e faʻikelekele, ko ʻete lava fai e meʻa ʻoku hulu atu mei hoto ngataʻanga. Ka ko e ʻOtua pē ko ia ʻe taha ʻoku ne lava fai e meʻa ko ia. Totonu ke ʻilo ʻe he kau ako ʻa e ngaahi tamasiʻi ʻo fai ʻete foʻi fika pea ʻalu ia ʻikai maʻu e poʻa e moni. Ka toki taimi nounou ai, fai ʻene lotu. Ka toe sio ki heʻene foʻi fika. Pea ne ʻilo e hala naʻa ne fou mai ai. Pea ne maʻu e moni. ʻOku ou tala atu ko e mana ē ʻoku fakaonopooni ʻo e ʻaho ni. Ko ʻete lava ʻo fai ha ngāue makehe ia mei he ngataʻanga ʻoku te aʻu ki ai. ʻOku ou talanoa ki he taimi naʻe puleako ki he kiʻi meʻangāue ko e fakahau. Ko e kiʻi meʻangāue ko e makasini ʻa e kolisi. Makasini ʻa e kolisi ʻi he Kolisi Lotu Pau ʻi he taʻu 875. Ko e makasini ʻa e ako māʻolunga ʻo Tupou. ʻA ia ʻoku ui ko e Moʻui ʻAonga. Ko e makasini ʻa e Kolisi Lotu Pau ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku ui ko e Havea. ʻA naʻe ui ko e makasini. ʻA ia naʻe ui ko e makasini, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Koeʻuhi ko e makasini ko e fakamahafu ia e meʻa fana. Mou tolo mo meʻa ki he ngaahi faiva ʻoku ʻasi pē ko e makasini ko e fakamahafu ia. Pea fakapālangi pē ko e makasini. Ka ʻoku ʻomai ʻe he tēpile ʻo e ako ko e makasini ʻa e kolisi. Fakaʻuhinga ko e motuʻa ni e makasini ko e faʻoʻanga. Ko e faʻoʻanga ʻilo ʻo e taʻu ko ia, ʻi he ʻapiako ko ia. Ko e faʻoʻanga meʻa ʻo e ako. ʻUhinga ko e haʻu e makasini ʻo kau ko e nāunau ʻo e ako he taʻu kotoa pē. He ʻoku faʻo ai ʻe he makasini ko ia ʻa e meʻa kotoa pē. ʻI ai e laʻitā ʻa e timi ʻakapulu. ʻI ai e laʻitā, tala mai ai naʻe foʻi ia he kiʻi ʻapiako fihi. ʻI ai e laʻitā ʻo e kau sipoti. ʻI ai e laʻitā ʻo e kalasi fou fitu ʻa e ako māʻolunga ʻo Tupou. ʻI ai e laʻitā ʻa e kalasi foomu ono. ʻOsi e taʻu ʻe 10 mei heni. Hangē ko e kiʻi makasini ko ē ʻa e konga koula. ʻI he tēpile pea mo e ʻilo mo e siakale ʻo e fānau ako ʻo e ʻaho ni. Tau e makasini ke maʻu ʻe he ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko ʻoku ʻi ai mo naʻe ʻi ai mo kahaʻu. Ko e tohi, ko ia ʻoku ne fakamanatu e meʻa kotoa pē naʻe fai. Ko e taimi ni foki ʻoku ʻave mai e tekinikale. Lava pē ʻo faitaaʻi ʻete talanoa, ʻasi pē ʻa e lēkooti ʻa e meʻa ʻo e talanoa ko ia. Ka ʻoku kei tolonga pē ia ʻo taʻengata ʻa e tohi. Fakamāʻopoʻopo e ngaahi fale hopo ʻi he hopo. ʻOku lēkooti e ngaahi hopo mo e ngaahi tautea. ʻIo, fakatatau leva e ngaahi tautea ʻe foaki. Fakatatau ki he hia naʻe fai. Ko ia ʻoku ʻikai hao ke tau pehē ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka ko e mataʻitohi. ʻAonga e mataʻitohi. Ko e hingoa Tuʻufaʻolo. ʻOku fua ia, pea ʻoku tohi ia he ngaahi pepa, ngaahi tohi ʻoʻoku. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e ngaahi tohi. Ko ia ʻoku ne fakamanatu e meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua, ʻOtua pē taha. Ko ia pē. Neongo ʻoku liliu e ngaahi kuonga ʻo e fononga mai, kei tuʻu maʻu pē ʻOtua ia heʻene meʻa kotoa pē. ʻOku sio mai pē ʻOtua heʻene fekau, ko e meʻa ē te ke monūʻia ai. Ko e meʻa ē ʻe maʻu ai hoʻo monūʻia mo tāpuaki. Kau tiuta mālō ki he ngāue. ʻI ai e kakai ʻoku nau maʻu honau pale mo honau monū. Ko e tāpuaki ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku fakaleveleva ʻene meʻa kotoa, ʻoku aoniu ʻene meʻa kotoa pē. Ka ʻoku kei moʻui pē tokotaha ʻo mamata ki he monūʻia ko ia mo e tāpuaki ko ia. Ko e puleako ʻo e Kosipeli Fisi Tupu Tapu ʻe 2022. ʻOku ne tau ʻeke ki ai hono monūʻia. Fakakoloa ʻe he ʻOtua ʻa e fua ʻo ʻene fānau. Ko e tāpuaki ʻo e ngāue ʻa Tiuta. Ko e tohi ia. Ko e meʻa ia ʻoku tohi. Ko e ʻOtua pē ʻoku ke tauhi ki ai, taha pē. Ko e taha ʻoku tauhi ki ai. Ko ia pē te ne fakakoloa kimoutolu. Mālō e ngāue. Mālō e tōtōivi he ngāue. Mālō e muʻa mai ki he akoako. Mālō e fai malava kaukau e ngaahi kalasi. Neongo ʻoku siʻi e kiʻi meʻaʻofa. Ka ko e mahuʻinga ia ʻo e mataʻitohi, ʻo e kiʻi tohi, ʻa e peni mo e pepa ʻoku ngāueʻaki. Ko e ʻaho ni ʻoku mahuʻinga ke ʻola faifai ʻoku te pehē. Sai pē. Sai pē te ʻalu ʻo interview ke maʻu ngāue. Ko e tohi, ko e meʻa muʻa mai. Ko e tohi, ko e meʻa muʻa mai. Ko Sihova, ko e ʻOtua pē taha. Ko ia pē. Ko ia pē ʻa e ʻAlifa. Pea ko ia pē ʻa e ʻOmeka. ʻOfa ke tāpuekina kitautolu he ʻaho ni. Mo e fatongia ʻo e ʻaho ni. Mo e fakaʻosiʻosi ʻo e 2021. ʻOfa ke hoko mai ʻa hono Laumālie ʻo fakakoloa kimoutolu e kau tiuta. Puleako kae ʻumaʻā e kau tokoni puleako. Matāpule lahi kae ʻumaʻā e kau matāpule. Tui e tau kae ʻumaʻā e fānau ako. Ke u toe fakamanatu pē. Ko e ʻOtua ʻoku taha pē. Ko ia pē. Ko ia pē ʻaneafi, ʻikai toe liliu ʻa e ʻaho ni. Pea ko ia pē te ke fononga mo ia ki he kahaʻu. ʻOfa ke fakakoloa kitautolu ʻOtua Māfimafi. ʻĒmeni. Monū ʻa e lau ki muʻa, ʻo tauhi ʻOtua, ʻo fakaʻunga mai ki tapuaki, tuku hifo hoto kakate, tala ki nau fai haka, hoto kāinga, ʻo mai ki fai, mei ʻOtua hoto. Fonua ke nofoʻanga, siʻi mo e tafala.